dikatakan kecilkan dunia di hatimu agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan hidup dalam ketenangan. Bila kita mengecilkan dunia, maka besar falillahil akhiratu wal ula. Itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang selalu memandang bahwa hidup ini dijadikan tempat untuk kita beramal. Hidup bukan untuk selamanya. Maka ketika kita hidup di dunia, jadikan diri kita penuh ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika azan sedang berkumandang, kita hentikan aktivitas, kita segera menuju Allah Subhanahu wa taala. Ketika kalimat hayya 'alas shalah itu berdengung, ketika bunyi hayya 'alal falah itu berdengung, maka sesungguhnya itu bukan berarti, bukan hanya mengatakan mari kita sholat, tetapi hayya 'alas shalah itu bermakna seolah-olah dalam kata ulama sufi menyatakan, seolah-olah Allah itu menyatakan ya ibadi anni mushtaqun ilaik. Bahkan hayya 'alas shalah itu kata ulama sufi seolah-olah Allah berkata, wahai hambaku, aku kangen kepadamu, aku rindu kepadamu. Lalu bagaimana kita menyambut kerinduan Allah bila Allah menyatakan wahai hambaku, aku rindu kepadamu? Bukan hanya bermakna mari kita sholat. Maka itu ketika Al-Quran mengatakan idza nudiya lis-shalah, apabila ada panggilan salat, ada seruan salat, kita segera menghadap, kita segera menemui, kita segera menghadiri apa yang disuruhkan itu, menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah yang akan menjadikan kita tenang, inilah akan menjadikan kita damai. Lalu apabila kita tidak mengindahkan itu, apabila kita tidak melaksanakan itu, maka Allah Subhanahu wa taala senantiasa akan melihat hambanya, apa yang telah dia lakukan, apa yang telah dia amalkan, yang nantinya akan dihisab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita bergegas, maka kaki kita yang melangkah ini sesungguhnya nanti akan diperhitungkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Surah Yasin yang kita semua menghafalnya, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nanti mulut kita akan ditutup, lalu yang bercerita tangan kita, lalu yang bersaksi kaki kita tentang apa yang telah kita lakukan selama hidup di dunia. Mulut yang banyak membantah ini akan ditutup oleh Allah. Mulut yang banyak beralasan tidak beribadah ditutup oleh Allah. Mulut yang sombong ini ditutup oleh Allah. Lalu yang akan bersaksi adalah tangan kita, apakah banyak melakukan kebaikan, apakah banyak melakukan kezaliman. Lalu yang bersaksi bercerita adalah kaki kita, apakah banyak melangkah di tempat ibadat ataukah banyak melangkah di tempat maksiat. Maka semuanya nanti akan dimintai pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang kita sombongkan, bila kita menyombongkan kekuasaan kita, kita akan menyombongkan harta kita. Bila kita menyombongkan apa yang kita miliki, maka kita akan malu di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena kemuliaan Rasulullah itu, karena keistimewaan Rasulullah itu, bahkan ketika Jibril bersama Rasulullah, bahkan Jibril pun ketika bersama Rasulullah tidak bisa memasuki Sidratul Muntaha. Pada saat itu Jibril dalam bentuk yang asli. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Bahkan saat itu Jibril dalam bentuk yang asli menampakkan wujudnya dalam wujud yang asli. Tapi saat itu dia masih belum bisa memasuki Sidratul Muntaha. Beliau hanya menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'asyiral hadirin, jamaah Jumat yang mulia, mari kita sembari Allah memberikan kita kesempatan, kita selagi diberikan waktu, mari banyak-banyak kita mengisi dengan kebaikan, banyak-banyak berfastabiqul khairat, berlomba dalam kebaikan. Karena sesungguhnya nanti kita tidak akan yang tahu, tidak ada yang tahu apa yang kita lakukan ini mungkin nanti di akhirat akan menjadi beban bagi kita atau akan menjadi keselamatan bagi kita. Maka tidak ada jalan lain, waf'alil khairat, melakukanlah kebaikan sekecil apapun itu, karena kita fa'ina la tadri, karena kita tidak tahu dari kebaikan yang mana yang akan menghantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita diberikan umur ini, Allah menyebutnya dengan kata wal asri, demi waktu, innal insana lafi khus. Allah menggunakan kata-kata innal insana lafi khus, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Kata-kata wal asri, waktu atau masa, digandeng dengan
ayat berikutnya al-khusrin, yaitu kerugian. Waktu, masa digandeng dengan kerugian. Kata ulama, ini berkonotasi dagang. Apa maksudnya? Kita harus pandai-pandai menggunakan waktu kita agar jangan waktu kita sia-sia, hampa tanpa adanya beribadah kepada Allah. Jangan sampai waktu sia-sia tanpa ada zikir kepada Allah. Jangan sampai waktu sia-sia tanpa ada kita mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mari kita gunakan semaksimal mungkin. Jangan sampai nanti kita menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena semua akan kita tinggalkan, harta benda kita tinggalkan, jabatan kekuasaan ditinggalkan. Karena yang menemani kita di kubur nanti adalah amal ibadah kita. Maka tidak ada yang bisa kita lakukan kecuali banyak-banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya ketahuilah hadirin, ketika Allah Subhanahu wa taala memaparkan surah Ar-Rahman, ketika ada kata-kata ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, berilah kami selalu hidayah agar kami dalam jalan yang lurus, selalu dalam jalan-Mu, selalu dalam hidayah-Mu. Maka dijawab oleh Allah dalam paparan itu dalam surah Yasin. Dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa'buduni hadza siratal mustaqim. Beribadalah kepadaku. Apa itu siratal mustaqim? Yaitu dengan kita beribadah kepada Allah, maka kita berada di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa beribadah, tidak ada istilah cuti, tidak ada istilah istirahat, tidak ada istilah berhenti untuk beribadah kepada Allah. Karena Allah telah menyatakan wa'bud hatta ya'tiyakal yaqin. Selalulah beribadah kepada Allah, banyak-banyaklah berbuat kebaikan hatta ya'tiyakal yaqin, sampai datang kepada kamu keyakinan. Hatta ya'tiyakal yaqin, sampai datang kepada kamu al-yaqin. Apa al-yaqin itu? Apa keyakinan itu? Kata ulama Al-Qurtubi dalam kitabnya Al-Jami' li Ahkamil Quran, al-yaqin itu adalah maut, yaitu kematian. Maka beribadahlah kepada Allah, banyak-banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun kita berada, bagaimanapun kondisi kita, berapapun usia kita, beribadahlah kita kepada Allah hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang kematian untuk menjemput kita. Inilah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita hidayah untuk kita banyak beramal saleh. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita hidayah agar kita berpegang teguh kepada agama yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikianlah khutbah ini, semoga bermanfaat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم وفضل وجلل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى صلى على النبي قديما وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله
وأصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. ورضي اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة أجمعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. الله الله أنت الله ونحن عبادك، أنت خالق ونحن مخلوق، أنت مالك ونحن مملوك، أنت غني ونحن الفقراء، أنت قوي ونحن الضعفاء. فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين وقنا شر الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أقيموا واعتدلوا وسدوا الخلل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان
الله أكبر. اغفر لي وارحمني وجبرني وارفعني واسقني واهدني الله أكبر. سبحان ربنا سبحان الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربنا سبحان ربنا سبحان ربنا سبحان ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية المباركات الصلوات الطيبة السلام عليك السلام علينا وعلى عباد الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سر حياة الوجود والسبب الأعظم لكل موجود صلاة تحفظنا بها القرآن وتفهمنا بها الآيات وتحفظنا بها سوء القول والعمل والنيات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا
إنك تعلم مكاننا وتسمع كلامنا وتنظر قلوبنا وتنظر أعمالنا، وكل شيء أعطيتنا. لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، لك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. اللهم اجعلنا عبدا شكورا، واجعلنا في عيننا صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم بحق الفاتحة، سر الفاتحة، وبكرامة الفاتحة، يا فارج الغم، يا كاشف الغم، يا من لعباده يغفر ويرحم، أن ترزقنا يا الله صحة وعافية، أن ترزقنا يا الله صحة وعافية، أن ترزقنا يا الله رزقا كثير المالية، أن ترزقنا يا الله عمرا طاليا. يا دافع البلاء يا الله، يا دافع البلاء يا رحمن، يا دافع البلاء يا رحيم، ادفع عنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم، وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.